todos, ¿cómo están? Yo soy Pau del canal Pau y sus travesuras. Pero hoy les voy a enseñar a hacer un slime. Este video va a ser muy cortito, pero hoy tenemos de invitada a mi sobrina. Y bueno, pues vamos a comenzar. Vamos a necesitar pegamento, espuma de afeitar, colorante si ustedes quieren, y brillantina también si ustedes quieren, una cuchara y un traste. Pero bueno, así que esperen. Bueno, ahora sí ya. Vamos a agarrar nuestro pegamento y le vamos a poner. Le vamos a poner tantita espuma de afeitar. Ahí está. Y vamos a revolver. Miren cómo se va haciendo. Y pues bueno, yo le voy a poner más pegamento, porque miren, se va haciendo. Ay, no sé si se vea, miren. Se está haciendo. Pero yo le voy a poner más de mi pegamento. Es que primero tenías que poner el pegamento colorante y removerlo. Bueno, así, pero ya que voy a mezclar. Voy a poner más espuma, obviamente. Y voy a mezclar. Aquí tenemos uno más grande. Así se nos acaba. Pero bueno, ahora voy a poner el colorante. Puse 5 gotas. O si ustedes no tienen colorante pueden usar pintura. O si no tienen pintura, déjenlo así blanco. Miren, con 5 gotitas queda así como pastelito. Wow, sí se está haciendo slime. Miren. Es más pegamento. Voy a poner más pegamento porque quiero hacer mucho. Voy a poner más espuma. Y pues voy a revolver. Wow. Ya agarro el pelo. Oh. Ups, perdón. Fue una pequeña interrupción, pero no importa. Voy a seguir moviendo. Luego pues sí. ¿Y qué más? Voy a poner más. Voy a mezclar muy bien. Wow, sí. Wow. Y miren. Yo no Aquí sé está hacer nuestro slime. Voy a pasar esto. Y miren. Así queda, pero esperen un segundo. Todavía está muy pegajoso. Y cuando está muy pegajoso ustedes tienen que revolver. O ponerse manos en harina. Ponerse harina en las manos. Si ustedes quieren. Pero bueno, espérenme, voy a mis manitas. Limpio aquí un poquitito. Le voy a poner más colorante porque salió muy bajito. Yo lo quiero fuerte. Bueno, voy a mezclar. Sí, está pegajoso. Miren. Wow. Ya queda más amarillo. No, en la cámara no se ve muy bien, pero está muy amarillo. Muy amarillo. Déjenme, le pongo. Es que yo quiero que se vea en la cámara cómo es que está de amarillo, pero no se ve. Se ve blanco. Se ve blanco en la cámara. Pero aquí está amarillo. Bajito, amarillo bajito. No sé si se ve en la cámara. Bueno, no sabemos. Esperen. Le voy a poner más espuma para que no sea tan pegajoso. Veamos. ¿Le puedes poner espuma, por favor? Ya voy a poner espuma. Tú me dices. Ya. Y pues voy a mezclar. Así. Como ven, se hace más durito. ¿Sí? Está muy bonito, pero bueno, ahora voy a quitar el traste. Y pues le voy a
Voy a ponerlo aquí en mi comedor. Tengo que revolver mucho. No me salió. Pero bueno, así. Wow. Miren, ahora le voy a poner la brillantina, pero primero tienen que mezclar mucho para que no esté pegajoso. Así que ahorita nos vemos. Bueno, ya, pero ahora le voy a poner la diamantina. Ahí se ve mi slime. Le voy a poner la diamantina. Voy por unas tijeras. Bueno, ya fui por las tijeras. Me voy a remangar mis manguitas. Y wow, las tijeras. Y ese tantito slime, vean. Las tijeras aquí están. Así que voy a abrir mi diamantina. Voy a abrir mi diamantina. Déjenme ver, la pongo aquí. Ya está. Ya la abrí. No, esperen, voy a mezclarlo otro poquito. Así. Bueno, ahora sí ya llegó el momento de ponerle la diamantina. Ahí ya se ve que ya está más amarillo. No se ve. Wow, sí, no es fluffy slime. Yo pensé que iba a ser fluffy Ya slime. está. Bueno, voy a mezclarlo. Muy bien. Mira esto. Le puso mucha espuma. Sí. ¿Ven? ¿Se ven ahí? Cuando le ponen mucha espuma se siente cremosito, ve. Sí. Bueno, veamos. Voy a seguir poniéndole esto. Wow. Es increíble el slime. A mí me gusta mucho. Ahora sí. Ya está. Espérenme tanto. Miren, les voy a pasar un secreto para que no se les pegue así como el mío. Miren. Aquí yo tengo esto, que es para vidrios. Con esto mi mamá lava. Pues como si se dan cuenta, el mío está muy pegajoso. Así que le voy a poner un poquito. Y voy a mezclar. Y como ven, ya no se está pegando. Esto no se ve fluffy slime. ¿Lo ven? Miren, ya se me está quitando de qué tanto revolución. Bueno, ya está. Ahora les voy a dar una demostración. Así que esperen. Bueno, aquí está mi slime. Miren. Está muy bonito. Y muy padre. Y aquí está mi slime. Bueno, si este video les gustó, por favor denle like y suscríbanse. Y nos vemos la próxima semana.